GME-p Kinamiullu ingerlatseqatigiiffiata Huaxiangip isumaqatigiissuteqarnerisigut GME-p saffiugassanik qaqutigoortunik kuannersuarneersunik urani thoriummilu ilanngullugit Kinami niuerfimmut nioqquteqarnissani qulakkeeraa immikkut ilisimasalik naliliivoq. That means the project Suliniutigineqartup piviusunngortinneqarnissaa taamaalilluni qanillivoq. Tunisassiarineqartullu Kinamiut ingerlatseqatigiiffiannit pisiarineqarnissaat qularnarunnaarpoq. Aallakaatitsinitta naalernerani Dansk Melodi Grand Priximi peqataasussaq aamma takusaqarfigissavarput. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Stephen Ulrik Lynge, Kalaallit Airports A/S-imi pisortatut ippassaq ullormiit ullormut soraartoq siulersuisuni siulittaasup avammut nalunaarutigaa. Sunali peqqutigalugu soraariasaarnersoq paasiniarparput. Kalaallit Airports A/S-ip pisortangaava Stephen Ulrik Lynge atorfimminit soraarnera akissutissarsiorniarlugu ullaarnganiit paasiniarparput. Pineqartoq attavissaanngilaq. Nassuiaasinnaasullu allat tamarmik pissarsiariuminaapput, oqarasuaat akinngikkunikku oqaaseqarsinnaanerat killeqarpoq. Johannes Egholm Hansen, please leave your name and number and I'll call you back. Thank you. Ukulu miffissaat siunissami tannerulernissaannut pisortaanerup soraarnerata qanoq sunniuteqarsinnaanera siulersuisut siulittaasuannut apeqqutigerusukkaluarparput. Suliffeqarfik Namminersorlutik Oqartussanit pigineqarpoq. Pisortaanerup soraarnera suliniutinut qanoq sunniuteqassanersoq Naalakkersuisut siulittaasuannut Kim Kielsenimut apeqqutigaarput. Ima akivoq. Nutaamik pisortaanermik atorfinitsitsisoqarnissaata tungaanut Nuummi Ilulissanilu mittarfittaassanut sulioriumannittussarsiornermi piareersaatit Peter Wistoftip ulluinnarni sulinerani kiisalu siulersuisut peqataalluarneratigut allanngortinneqaratik ingerlaannassapput. Kalaallit Airports pikani allaffeqarput. Ullaap tungaanili apersorniarlugit attaviginiartaraluaratsigit ualilluinnartoq suli iluatsinngilagut. Peter Wistoft Kalaallit Airports A/S-imi aningaasaqarnermut pisortaavoq, maannalu pisortaanertut atorfinitsitaagallarluni. Siulersuisuni siulittaasoq Johannes Egholm Hansen aamma pisortaagallalersoq Peter Wistoft apersorniarlugit attaviginiaraluarpagut iluatsinnaguli. GME-p Huaxiangillu avammut nioqquteqarnissamik isumaqatigiissuteqarnerisigut saffiugassat qaqutigoortut kuannersuarnit piiarneqartut soorlu urani Kinamut nioqqutigineqalernissaa piareerpoq. Isumaqatigiissutigineqartumilu nunani tamalaani malittarisassat naammassineqarnissaat ilimanartoq nunatta Kinallu atassuteqarnerannik ilisimatusartoq Yang Jian naliliivoq. Saffiugassat qaqutigoortut kuannersuarneersut assersuutigalugu oqarasuaatinik angallattakkanik tunisassiornermi atugassatut nioqqutigineqarnissaat pappilissatigut maanna piareerpoq. Danmarkip nunani tamalaani pissutsinik misissuisoqarfiani DIIS-imi Københavnimiittumi ilisimatusartut pisortaat Yang Jian nunatta Kinallu atassuteqarnerannik ilisimatusartoq taama naliliivoq. GME-p Kinamiullu ingerlatseqatigiiffiata Huaxiangip isumaqatigiissuteqarnerisigut GME-p saffiugassanik qaqutigoortunik kuannersuarneersunik urani thoriummilu ilanngullugit Kinami niuerfimmut nioqquteqarnissani qulakkeerpaa. That means the project Suliniutigineqartup piviusunngortinneqarnissaa taamaalilluni qanillivoq. Tunisassiarineqartullu Kinamiut ingerlatseqatigiiffiannit pisiarineqarnissaat qularnarunnaarpoq. Kina Danmark assigalugu nunarsuaq tamakkerlugu atomip atorneranut nakkutilliisoqarfimmut IAEA-mut ilaasortaavoq. Aamma atomi atorlugu teknologiip sakkussiornermut atorneqannginnissaa pillugu isumaqatigiissut Kinamit 1984-imi atsiorneqarpoq. Aammattaaq uranip sakkussiornermut atorneqannginnissaa pillugu Kina nammineq malittarisassiaqarpoq. Taamaammat tunngaviatigut avammut nioqquteqarnissamik isumaqatigiissutip politikkikkut ernumassutigineqarnissaa tunngavissaqanngitsoq Yang Qian taama naliliivoq. China is also a member of Atomimik sakkussiat siaruarneqannginnissaat pillugu isumaqatigiissut Kinap aamma peqataaffigaa malittarisassaallu malittussaallugit. Tamannalu nunarsuaq tamakkerlugu atomik atorneranut nakkutilliisoqarfimmit nakkutigineqarpoq. Kinallu malittarisassanik eqquutsitsinissaa sullissivinnit nunallu inatsisaatigut nakkutilliisoqarnikkullu qulakkeerniarneqassaaq. Aatsitassanik nunatsinneersunik sakkutooqarnikkut siunertanut atorneqarsinnaasunik, soorlu atomimik sakkussiornermut atorneqarsinnaasunik avammut nioqquteqarneq Namminersorlutik Oqartussanit Danmarkimilu inuussutissarsiornermut aqutsisoqarfimmit akuerineqaqqaartussaavoq. Aatsitassanut naalakkersuisoq Erik Jensen tamassa. Qujanaq. Tassa Kuannersuarni aatsitassanik qaqutigoortunik piiaasoqalernissaanut suliaq ingerlarsorpoq. Sulilu ilissi naalakkersuisut akuersissutinit tunniussaqarnikuunngilasi. Akuersissuteqarnissamut una suut amigaataasut? Massakkut misissueqqaarnissamut taamaallaat suliaqartoqarpoq. Akuersissutinik tunniussaqartoqannginnerani peqqutaavoq assigiinngitsunik suliniutinik amigaateqartoqarmat, soorlu assersuutigiinnarlugu VSP-nik VVM-imut tunngassuteqartut, tassa pinngortitamut avatangiisinut sunniutissai, kisianni aamma imminut akilersinnaasassanik tunngassuteqartunik aamma massakkut suliaqartoqarluni. Taavalu aamma taassuma kingunerisaanik aamma inuiaqatigiinni oqallinnerit assigiinngitsullu tusarniaanerit aamma ingerlanneqaqqaartussaapput, kisianni tassunga killeqqajaasoqanngilaq, aatsaat massakkut assigiinngitsut paasissutissat tunniussuunneqarlutillu ingerlanneqartarput. Tassa GME-p Huashanillu avammut nioqquteqarnissaq pillugu isumaqatigiissuteqaqqammerput. Illit aatsitassanut naalakkersuisutut taanna tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Siullermik erseqqissaatigissavara uunga isumaqatigiissutip avammut nioqquteqarnissamullu tunngassuteqartut inuussutissarsiornermut, inuussutissarsiornermut, niuernermut nukissuteqarnermullu naalakkersuisoqarfiup ataaniimmata. Tassanilu aamma uuma soorlu siuliani ilanngutassiami eqqaaneqartoq qallunaat ministeriaqarfiit assigiinngitsut aamma ilanngullugit tassani aamma akuersissummi aamma suliaqarnermi suliaqaqqaartussaavoq oqartussaaffiit ilai qallunaat naalagaaffianinngaanniit aamma aqunneqarnera peqqutigalugu. Kisianni suliaq tassunga killeqqajaanngilaq, qinnuteqaammillu suli tigusaqarsimatinnatta taanna oqaatigiuminaappoq qanoq isikkoqarumaarnissaa. Isumaqatigiissummi taanna avammut niuernissamut tunngasoq isumalluarnartoqarpa ilissi? Tassa taanna nalilersorumaarparput soorunami qinnuteqaat takkuteriarpat qaqugugaluarnersoq, suliaq suli tassunga killinngimmat imatut oqaatigereersinnaanngilarput aappimik naamimilluunniit isumalluarnarnersorluunniit, qinnuteqaat aatsaat qanoq isikkoqarnersoq takoqqaarlugu taanna nalilersorutsigu pitsaanerussaaq. Illuatungiliuttut tassa Inuit Ataqatigiit una Kuannersuarni uranimik piiaasoqassanera ernummatigaat, tassanilu naalakkersuisuniit erseqqissumik isummertoqarnissaa ujartorlugu. Taanna naalakkersuisuninngaanniit qanoq oqaasissaqarfigaasiuk? Soorunami tassami aatsitassanut inatsimmi paragraf 1-imi immikkoortut 2-mi tassani inuit isumannaatsuummik inissisimanissaat pinngortitap avatangiisittalu mianerineqarnissaat tassani ersarissumik piumasaqaataavoq, international praksis qaffagissoq, kvalitet pitsaasoq tassani piumasarineqarpoq. Taamaattumik taanna inatsisitigut matussuserneqareerpoq. Taannalu aatsaat naammassineqarpat Inatsisartuni akuersissutigineqarnikoq inatsit aatsaat malinneqaqqissaarpoq, akuersissutinik alloriaqqittoqarsinnaavoq qinnuteqartunik taanna naammassineqarsimanissaa qulakkeerneqassappat. Taamaattumik ernummateqarnerat uanga isumaqarpunga pissusissamisoorpallaanngitsoq, pissutigalugu inatsiseqareeratta, malitassaqareeratta inuiaqatigiinnut kiisalu aamma pinngortitami avatangiisitsinnullu mianerinninissamut annertuumik piumasaqaatitaqartumik taannalu maleqqissaarneqartussaavoq. Tassuuna pinngortitamut avatangiisinullu taanna nalilersuineq utaqqimaarnerarparsi. Unalu tassa nalilersuineq utaqqineqarnerani uranimik piiaasoqalissagaluarpat pinngortitami akornusiinngitsumik. Tamanna akuerineqassava? Qinnuteqaat takusimatinnagu oqaatigisinnaanngilarput aappimik naamimilluunniit. Aamma erseqqissaatigissavara Naalakkersuisuni aatsitassarsiorfiit amerlasuut assigiinngitsut ineriartortinneqarnissaat sulissuteqaratta. Taamaattumillu taanna qinnuteqaat tigusimatinnagu aappimik naamimilluunniit oqareernissaq mianersuuttariaqarparput. Aamma aatsitassanut inatsit tassani naammassineqarnersoq aamma qulakkeeqqaartussaagatsigu. Kisianni aatsitassarsiorfiit assigiinngitsut maani nunatsinni inerisarusuppagut inuiaqatigiit alloriaqqinnissaat kiisalu aamma aningaasarsiornikkut siuariartornissarput aqqutissiuuttariaqaratsigu. Erik Jensen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Qujanaq ilissilu. Nuummi politiit decembarip qaammataani angutinut marlunnut kattussisoqarnerani takunnissimasunik ujartuipput. Angutinut marlunnut persuttaaneq Nuummi imerniartarfiup Maximutsip silataani arfininngornerup unnuaani decembarip 15-ianni nalunaaquttap marluk pingasullu akornanni pivoq. Una tarneqartup aappaa ajoquserujussuarpoq. Suliamullu misissuinermut atatillugu takunnissimasut politiit oqarasuaataannut 70 14 48-mut mailimulluunniit tmp002@politiit.dk-mut attaveqarnissaat kaammattuutigineqarpoq. Ukioq manna sapaatip akunnerisa arfernat uge 6-imi atserlugu peqqinnartumik atoqateqartarnermik ukkataqarfiussasoq peqqissutsimut naalakkersuisoq taama nalunaaruteqarpoq. Ilinniartitsinermut pilersaarutinik atuarfinnut nassiussuinikkut tamanna ilaatigut pissaaq. Taakku fagimi inuttut ineriartornermi uge 6-imi ukiullu atuarfiusup sinnerani isumassarsiorfigalugit atorneqarsinnaanissaat siunniunneqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq ilinniarfeqarfinnut januaarip qaammataani pulaaqattaarpoq. Tassani inuusuttut peqqinnartumik atoqatigiittarneq anguniarlugu qanoq iliuuseqartoqarsinnaaneranik apersorlugit. Syfilissimik tunillatsissimasut amerliartupiloorneranni kiisalu inuusuttut akornanni HIV-mik nutaanik tunillatsittoqarsimaneranik nunatta nakorsaanerata piffissami kingullermi nalunaaruteqarnerata inuusuttut oqaloqatiginerannut tunngaviuvoq. Meeqqat pillugit ernumagisaqaruit Isumaginnittoqarfimmit pigaartoq attavigisinnaavat. Taamaaliunnginninnili susoqarnera paasiniarlugu meeqqat oqaloqatigeqqaakkit. Isumaginninnermik Oqartussat taama kaammattuuteqarput. Meeqqat kaattut igalaakkut Nuuk Centerimi Café Pascuccimi kasuttoqattaartut naammattoorneqarsimasut pingasunngormat oqaluttuaqarput. Meeqqat sumiginnarneqartut nunatsinni naammattuugassaasarmata illoqarfinni tamani Isumaginnittoqarfimmi pigaartoqartarput. Pigaartullu oqarasuaataat sianerfigineqarsinnaasut naalakkersuisut.gl-imi takuneqarsinnaapput. Meeqqamik sumiginnagaasoqarnera pasitsaanneqarpat Isumaginnittoqarfimmi pigaartoq attavigineqassaaq angerlarsimaffimmilu nakuusertoqarnerani politiit attavigineqartassallutik. Ernumassuteqarnermili meeraq susoqarneranik paasiniaaffigineqartarnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi pisortamit kaammattuutigineqarpoq. Meeraq naapitaq ilaa, oqaluullugu, sumiinnersoq angajoqqaavik paasiniarlugu, imaassinnaavoq angajoqqaavik uaninnga-, qalanngua-miittut ilaa. Taava soorunami ima utaqqilaarlugit angajoqqaat takkunnissaat. Kisianni meeraq soorunami, angajoqqaat attavigisinnaanngikkunigit angajoqqaat nalugunigit sumiittut festerpata soorunami taava pitsaasuuvoq socialvagt attavigalugu. Isumaginnittoqarfimmit pigaartoq attavigineqaraangami angajoqqaat pissarsiariniaqqaarneqartarput. Tamanna iluatsinngikkaangat meeraq utaqqiisaasumik angajoqqaarsianut inissinneqarsinnaasarpoq. Frankrigimi illoqarfiit pingaarnersaanni Parisimi inissiaq unnuaq ikuallarujussuarmat inuit ikinnerpaamik qulit ajunaarput, 30 missaanniittut ajoqusertut. Ikuallatsitsisoqarsimasinnaanera politiinit pasitsaanneqarpoq, tamatumunngalu atatillugu arnaq 40-nik ukiulik tigusarineqarpoq. Arnaq tassaaneqarneqarpoq tarnimigut innarluutilik ikuallatsitsisimasutullu pasineqartoq. Ikuallanneq kalerriutigineqaannartoq qatserisartut annaassiniartullu 250 missaanniittut takkussimapput, inuillu 50 missaanniittut annaassinnaassimallugit. Najugaqartut arlallit inissiap qaliatigoorlutik annanniartariaqarsimasut nutaarsiassaqartitsivimmiit AP-miit allaaserineqarpoq. Katuullit qullersaata Pave Francisip Emiraaterinut tikeraarnini ullumi naggaserlugu muslimit oqaluffiannut Abu Dhabimiittumut takornariarpoq. Takornariareerluni nunami tikeraakkamini siullermeerluni aamma qinnussivoq. Emiraterit muslimeqarfissuuvoq, tamaanili katuullit millionip missaanniipput. Katuullilli Emiraterinut suliartorsimasut malersugaasarnertik peqqutigalugu ikiliartuinnartut kaammattorniarlugit upperisarsiortullu muslimit attaveqatiginerit pitsanngorsarniarlugu upperisarsiortut siuttuat maanga tikeraarpoq. Qinnussernaarneranilu uani takusinnaasatsinni inuit 135.000-it peqataapput. Ruslandimi issersuarpoq. Sibiriap ilaanni 60-it tikillugit issittoq silasiortut nalunaarutigaat. Maani aamma Krasnoyarskimi issersuarmat suna tamarmi qerisimasutut ippoq. 49 tikillugit issinnerata kingunerisaanik atuarfiit matoqqatinneqarput angallattullu ilaatigut timmisartumik angalanniartut kinguaattoorlutik. Issersuarnera sapaatip akunnerata naanerani qaangiutissangatinneqarpoq. Issili kangimut illuariartussasoq silasiortut ilimasaarutigaat. Dansk Melodi Grand Priximut 2019-imut peqataasussaq Julia Berthelsen sapaatip akunnera kingullermi sisamanngornermi Qanoruumit apersorparput. Erinarsoqatigisassaalu Nina Grossmann Jørgensen killitsisimaarlunilu unammersuarnissamut peqataanissaminut piareersimasoq ullumi naapipparput. Denmark, 1 point. Et point. Det bliver på fransk, og det hele, jeg skal give dig. Nina Grossmann Jørgensenip meeraalluni Melodi Grand Prixertoqarnerani takusarsimasani tusaasarsimasanilu uaneralaamiittutut suli eqqaamalluarpai. Den, som startede det hele, hele min drøm om Melodi Grand Prix. Qulingiluanilli ukioqarluni Melodi Grand Prix isiginnaartarlugu erinarsorluni unammisitsisunut peqataanissani sinnattoriuarlugu maanna 41-nik ukioqarluni qallunaat Melodi Grand Prixernissaannut peqataasussanngorpoq. Jeg kan slet ikke vente til den 23. 23-ani appinnissarput utaqqisinnaanngingajappara. Meeraanerminit Melodi Grand Prix isiginnaartarlugu eqqaamasalersaarpoq. Anna. Og så havde min mor fundet ud af gennem nyhederne, at der var den her pige på 14 år. Anaanama nutaarsiassani niviarsiaraq 14-inik ukiulik Belgiameersoq unammisitsinermi ajugaasimasoq taamaalluni paasisimavaa. Nuannarissagiga ilimagilluinnaramiuk nutaarsiassat tamaasa uannut isiginnaartinnaveersaaqqissaarsimavai. Ajugaaneranimi takugukku qisuariarnissara takorusussimaqaa. Og så sad jeg der, jeg var kun 9 år. Niviarsiararlu 14-inik ukiulik Belgiameersoq ajugaasoq takorusullugu TV isiginnaarsimavaat. Jeg sad foran på gulvet og kiggede på fjernsynet, og mine forældre Natermi issiavunga TV-kkut isiginnaarlunga tununni angajoqqaakka sofami nalasut. Taamanilu sivisoorujussuarmik Melodi Grand Prix aallartinniarsarisarmata angajoqqaakka sinilerput uangalu qisuariarnera takunngitsoorlugu. Erinarsornermut unammisut nuannaartoralugit isiginnaartarnikuullugit kammanilu Julia Berthelsen Dansk Melodi Grand Priximut februaarip 23-anni peqataasussanngorput, nunatta Danmarkillu ataqatigiinnerannut tunngasumik erinarsussallutik. Melodi Grand Priximullu peqataassagaanni piareersarluartariaqarpoq. Men jeg sidder ikke og øver mig hver dag med alt muligt. Det er mere sådan, men Ullut tamaasa sungiusarneq ajorpunga. Scenemiinnissaq, qamuunalu piareersimanissaq sungiusimavara pikkoriffiginerpaallugu. Nunarsuarmilu nuannarinerpaallugu. Eqqarsartaasikkulli piareersarneq aallunneruara. Meeraanerminili sinnattoriuakkani angusussanngoraluarlugu ullut 18-it qaangiuppata Melodi Grand Priximut peqataasussaq eqqissisimavoq. Jeg er sådan set ikke, jeg er faktisk ikke sådan nervøs. Tupinnaannartumik annilaanganngilanga, taamaattorli pissangavunga. Misigissuseq soorlu, åh nej, nipigami ajorteriasaassappat qanoq isiussaanga, taamak eqqarsanngilanga, kisianni suut tamarmik ajornavianngitsut eqqarsarpunga. Nina Grossmann Jørgensen Melodi Grand Priximut peqataanissaminut musikvideoliornissani maanna suliniutigaa. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Olivia Iviup silassamik ilimasaarut erniinnaq saqqummiutissavaa. Aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.